Enlève la Sissi, raconte-moi un truc. Qu'est-ce que tu fais là par terre? Tu fais dodo? Oui, tu ronfles? Montre comment tu ronfles. Montre. Et tu fais pas le bruit? Faut faire le bruit avec. Waouh. Et pourquoi tu fais dodo par terre, petit chaton? Hein? Et pourquoi? T'es un petit bébé malheureux? Coquinette. Yeah.